Аҩадатәи Ешыра иалсны ицо амҩақәа арӷәӷәаразы ишьҭыхыз аҭӡамц 60 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит. Аамҭа цацыԥхьаӡа уи амчхара маҷхоит, аидара мҩанызго автомашьынақәа рныҟәара иахҟьаны еиҳа-еиҳа итәоу иалагеит. Амшцәгьақәа раан абахә аҟынтәи илеиуаз аҩар адгьыл арҳәазеит, уи акәхеит, амҩагьы ҭыбгеит. Иахьазы Аҩадатәи Ешыра амҩа ахәҭақәа хԥа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Урҭ ирылагаанӡа адгьыл ахьынӡаӷәӷәаз еилыркаар акәын. Сынтәа иҟаҳҵаша Аҩадатәи Ешыраҿы хы-ҭӡамцк амҩа зырӷәӷәо ҟаҳҵароуп. Абра ҳахьгылоу 60 метра ицоуп. 200 метра рыбжьара ҳхалар, уа 90 метра. Зынӡа хыхьтәи Ешыра уа 80 метрак. Абри сынтәа ашықәс нҵәаанӡа иҟаҳҵароуп. Арӷәӷәаратә ҭӡамцқәа иҟақәоугьы жәбоит. Ари аӡы анақәшәа, ибго иалагеит. Убри азыҳәан ами самые аварийные участки ҳәа иҟоу, Ԥсоу инаркны Аҟәанӡа жәба сынтәеи ҳаԥхьаҟа иҳаргылароуп. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мҩаргылара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ иажәақәа рыла, иҟаҵоу аусқәа рацәоуп, аха раԥхьаҟа ишьҭоуп Аҩадатәи Ешыра амҩа ахәҭақәа хԥа рҟны аусурақәа рхыркәшара, нас Аԥсны егьырҭ амҩа дуқәа рҿы ашәарҭара ахьыҟоу аусура иалагоит, иҳәеит Анатоли Аршба. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иахьырҿу амҩа актәи ахәҭаҟны акәзар, анхацәа рыдгьылқәа аҩар иҵнаӡәӡәааит, уи иахҟьаны адгьыл ҿыԥны ацара иалагеит. Уажәы аамҭала аҭӡамц дырӷәӷәоит, уи ашьҭахь араҟа аргылара ргәы иҭоуп адгьыл аҳәазара аанызкыло аҭӡы. Аҭӡамц ашьҭахь ами водоприёмник ҟаҳҵоит на всю длину. Аӡы уажәы уантәи иаар, иакуеит, илбаауеит нас уахь, ашьҭахьала, астенка ашьҭахьала. Ҩымз инареиҳаны иҵуеит араҟа аусурақәа мҩаԥыргоижьҭеи, ԥынгылак ҟамлар, октиабр мза нҵәаанӡа урҭ хдыркәшараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.